Esta es la estructura en rehabilitación de una lavadora de trenes, que hace una función similar a la de un autolavado, pero en una dimensión mayor. Estamos trabajando en el proyecto de rehabilitación de 7 equipos de lavadora de trenes. Esta corresponde a Talleres La Paz. Tanto sus rodillos, sus cepillos, sus reductores, todo lo que da movimiento a la máquina va a ser cambiada por algo más moderno. Lo que ayuda en la parte ahorita de sanidad, de limpieza y imagen del sistema. Ciudad innovadora y de derechos. Gobierno con acento social.